Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rassu kaffara damay bada kinki nan kaxese toobukoyyo. Nan kaxese haneta delleeni kata toobukoy cundu kaddi hise yok labi hinki nagasini Jibuuti baddal taybulliki ayrokko nammaha todda guydu dalehe wacala malxinta facsin dayusnal arxibay firku dagmas xassa. Dagmas xassahtenmi ummuno habba Demerjog boruku ukumudda kinni ihele yanam. Caalan dagugitta makatawayya omsi dissu miraaxinnu Afrika kaas dux yakki mari 40 kinni kaadu warsanam. To habboqsin dagimas xassa daga difakotu arsi daguyu daguku candat sin hina berem kahinna Demerjog boruitu arxihi tawayya cartar kakayaka Demerjog makaftal nahar 3 nahar 4 kinni ihilun muitu boruku daahi haytihi tun kaadu cafayda kinni tamakkili gersana hinni tokkili beera baaro habba kahima tohen cafayda kinni carta hayyunti inak dayla hinkihi Maxamed Sheeko Xasan carta berfihi candat kinni kanuku tama cafaydaha gulguluhu gaxeenihi yaninihi tokkili beera baaro habba cambaranaha. To boru tugaxa itiki bor unagay macarrihen boru yuna ma makafta yalluhen bor kinnihi keekinnuku yuna ma makafta tugaxa itik naharsi makafti 1000 ila 4000 tanni. Siraglik liheni marakib xusa xulus watatani tan faagi kinnihi namma to faagi tugaxa itik cunda faagi. Namma 1000 ila 30000 tonni kaadu siraglik lihen marakib kaadu xulu wahenihen faagi kinnihi tama boru tugaxa itiki. Rakibo disni rasul kaadu tamasinna kattuhu nagaya kadda foro tugax wahenihen bor kinnihi. Eton nammay boru kaadu kontora kaadu haytiten proje lim kaadu Maroko sharikat akinni tamakkil Maxamed Sheeko kemsit lukabin. Agakili en bor disni tam ibdeni kaadu yalliki baaro habba naharsi daaka hele tokkili nanu kadda nahbatitnama xukumat ke baaro habbaya mashruuc raxat hayye yake kalah kaadu tamata gabes gillehe marinkihi naman fatitna en Demerjog ke carta region tugaxtiki naharsi proje hena abar lehenimi BK 23 free zone heni tubleni wo tama kaadu urhi gedda akila saakuna Demerjogul kaaduna nam haytu bor ahay naharsi to tetiki laxke beyto tahtan arxay gaas ke hina may vraki ka kiana hay kontinerat ke inke lay wan baroy tokkili sikatihi disniti kaddannaha baaro habba ke kay xukumat inke hedde fatitna gadda gasin kinish. Eto kan nayi to habboqsin Maxamed Sheeko Xasan baqsuya ba tugaxtiki kahinnaha kontora ali proje limi Maroko shirkataya soma geg dasitay kontora firma ken lukaten kaadu bor saclahen Abubakar Cumar Xaddi kinnihi tuna kaadu Demerjog baqsisa kaadu Ibrahim Intisar ni maso seta magazin seta luku katatinno. Waaduluh rakibo disni siyasa dadalak afitoh tanihi Afrikala toh waytile. Ni rasul rakibo disni dadalak mango kabukuh yakkehi dowlat habba siyasa fuxat gaxa iyemi takke rakibo disni mangom takke arxih marsuy ciya baaburkitih disney caran le kabuku takkeh tantamumi tohuk gerak ni baaru dadaltah. To siyasak gerak tenek Demerjoguluh disneh dadal fanna ne beytuwaytakin elle gaxtim. Tokkil yufukuneni henin disneh siyasa elle mugga isenim gabuti Demerjoguyu sinaacatah arax kinni elle gaxenim. To sharikatah kafim marsuh gubakkin ittamitelimi rasul tan projek inkih kaddah tan projek kinni. Marso ke kafim marsuh farakka kinni elle arxelima. Tama proje cusba sinaacatah disni Demerjogul takkuwayta kinni. Tama mashruuc arax dagik wadri 20000 takkeh tan tamakak awceleh. Tama tama yibdicenim sanat 2008 ke baxar kinnihi. Tama tama 8 ke 10 sanatih gide kinni gerelima. Demerjoguku mandarih sacal yaabeh Demerjog rakakayal kadda mashruuc kinni yufukunenimi toh tasxasem rakakayak madur dadal bisoh haytuwaytah tantiya kinni. Demerjog magaala inaytan mandaraka 30 kilometrit ractahay. Manggu maxruuc kitat kah tanih Nagaadal Iizah Iskul elle yanih kalah Cina Free Zone rakiibo disneh laqti maydurrih arxay kudrah absisih carikat inkih elle geytimtah tuh inkih tascasimih damerjog mandarah taway dadalah fuuxah keni geddam. Damerjog rakakalah sanat 1961 takke tanih tu magaala Naharsi Iskul elle gaxe. Ta waqti elle ciiceh yammari 8000 kabba keni cam. Damerjog mandar 18 makaftaya takke manggum elle geytimtahay arxih caafiyat madabay, jandarmeri gusuy, qande gusuy, iskulatay, fanti barittuy, keyih college inkih elle geytimtah tama madabit inkih elle gaxtim sanat 1998 baxar keni. Yamaate waqtitteh addat maddur dadalak key sanaacat disneh bisoh ittuwayta makafta akkelim waagalet ya cinna damerjog. Tuh kanay tuh gamdal yanihan dagu tu gaxa ittikih ittunah kaadu tawaya Jibuuti Soomaaliyaka gumul du'ud deqestah rakakay sacal keni ittimeytimi sacal tu kellimetehnik kaadu Jibuutiki addah cagidah malak Muumin Axmed Ceekah gariyeh tuh kalah kaadu Port Authority sacal Abubakar Cumar Xaddi sacuulti tu kelli Jibuuti tayra booralkah garaytih gufneh tu gaxa ittikih tawaya namma rakakay fanala Jibuutiki Soomaaliya fanat kaadu ikraaru tunah kaadu rakiibo disneh taama elle abannih gurri gufneh keni us kabimi taama gufneh kunnu tu kelli tayra boorala kunna baha cibna elle arxih bisanah yanih madabalka arxih bisineh tu kelli waralekih tu kelli kaadu gumul du'ud rakakay cabbaluk kaadu Gifta Axmed Cabdi Kaariye luk ittimeyteh tanin kaadu gumul du'ud rakakayaka addah cagidah malakay tuh kalah kaadu merrayti malakay tuh kalah kaadu kastaxetan kasruutit inkih ken luk ittimeyteh tu kelli ka luk ittimeyteh tan ragaki kaha addah cagidah malaki Abubakar Cumar Xaddi kaadu Port Authority sacalah yanih kaadu macarri garayuh kaadu keni garaynih kunna bale garayulu tu kelli keh walal kaadu namma baalu fanal kaadu rakiibo disneh taama kaadu sita luk kelli abaneh namma kaadu Afrika hagaysah waadulu dadal mannal abannu yanamih walal keni abenimi. Tu kelli kaadu Abubakar Cumar Xaddi kaadu Port Authority sacalah yanih kaadu yaabih us kadabih yaabliyih yanimih gufneh taama gufneh iyyih kaadu nelimeytenimih kaadu ken faatitnah hayyi kul sirgadasini keni gaxisna iyyih. Tunnamay taamah tu gaxa ittikih Jibuutiki tunah Soomaaliya fanat kaadu rakiibo disneh taama kaadu nagay inay darruh abnamayyih tuh ekonomi baaluk bisoh helehtantiya keni iyyih. Tuh kalah kaadu port waadul kaadu nagay sita luk taamitnuh Afrika hagaysala tunah port taamaki tuh kalah kaadu dadal taama fuuxa fanna elle haynah taddiira keni yanam iyyih sita luk gerisneh innanimi. Ciggilaka point de presse arxuk tunah kaadu caafiyat wazaarata kulli saaku neh bahtah ta maysar dagah keni arxal sin nabbaremi. Tu maysar dagah tu gaxa ittikih ta saaku caafiyat wazaarata neh bahteh tan daagullu 31 nammanumuyu fukkaacu kabeniki biyaka numat mageytiminay tunah kaadu Rabbi kaadu makkinnaya. Tu biyaka kureh yanih mara kaadu saaku yisirdigeni kaadu miyanay amugarak caafiyat wazaarata sini kittama cubbiki cibaara abbasitay biyaka kaadu urih baaru lenihiki cubbi maxabina yanam keni sini difarintah tanimi. Ciggilak dagu tu gaxa ittikih tawaya Jumelage Nord Sud arxuku cundaaneyta tabaq sugineh gufneh caagidiki taway laxabot maktinit tagurri cundaaneytay dikelil takke xamis geytimah yanihiya taway laxaboh lakabba fanken beni habxi badda waqtini tama kelli kah tablinnaha tu gufneh kimurricini gamadala laxaboh cirakaloh kimalkinuku dikelli prefect tawaya elle sagaytu yan Gifta Yusuf Cali ken deeceh tu kelli ken elle deeceh nikili prefect madabala kunna bah cirakalo keni keni kalimi tu kelli cibnaytinut digra keni habe tama kelli cundaaneyta kah tablinnaha kaadu keni habenih kunna baaki cibnaytinut kaadu kaddam rufu iyanim kaadu yubleni. Baaru wagittoy kaadu ken ka habenih kaadu manggum kaadu aaroq sugeni manggum barteni manggum yubleni. Tu inkihi cundaaneyta ken fkaka wazaarata raxatati tan taddiira kenihi. Tu kelli rasi cundaaneyti sittin kaxanuki sitta bartah innamay kaadu sini rasu kaadu kulliki kaadu bartanaha. Aaroq sugeni kaadu manggum iddi bartunuh kaadu keni raxat yanih yanin taddiira kenihi. Tunnah ka innaha dikel rakakayaka manggu baaruray kutabbuyay tuh kalah kaadu manggu baaruray yubuki sikaytuy manggu baarur ken beni ken beni hin baarura Kaadu tanim inkih aydaadu waadul kaadu ken warsinih laxbuh lakabbi in qillil targini kaadu ken iyyubullinih ton qilli harxa kaadu cundaanit inkih tasaawir sittallu kaakay laxbuh abbenih madaarala dixir tawaya elle sugah préfet yanih yana gifta Yusuf Cali kon nabbah qirakkalu kinnikin isi madaba kenih kalimi. Tokkil kaadu ken yanih abbenihnim kon nabbal kaadu cundaanit inkih ruffem kinni amo garak kaadu qaddoosinihnimi. Arxiba yanam kinni ken kinu laxbuh kaadu ken li diqinihni keli ken abbenihni diqulu asaaku kah cundaanit takkah bananaha biran saaku araksi kas leeki namma kaadu maka banaye kadda marifanat kaadu tanah tangufni akkili yanam kinni Yusuf Cali kaadu tokkili dixir tawa elle sugah préfet yanih yaabeh yaabal iyyeh yanime. Tokkil kaadu wuri kaadu dixil waqtah yanih daaw kinni arxasi nabberemi dixil kaadu tonnaha attili arxukku agdi kaakan daffena kinni garsinimi tama daffena tugaxa ittiki tawaya dixiliki to dekera kaakay taraqta tamma kaftittili barritti kinnuku muruzu yoobuki qasqilay kontali bondaray gallamoy tuh tattih marah diqinih tuh arxih elle xaagid kinnih elle qidaadisinaki namma kaadu bakaarota tan baaro bakaara kelli karannih agdi kaakan kinni tama kel kenih yanimi barri mari mangi kaadu roobu kenih harda kaadu elle erqasitanah elle qidaadisinna kaadu argwana makka makka quuku elle barkattoysanam faddinta baddahi wanam faddinta mihi agdi kaakan tama kel kenih yani. Tokkelli dekeri conseil régional kaadu xigila saqarah yan gifta Eebu Maxammad Eebu kaadu isili qarak faddintam kaadu ken kassise. Huy, to imit yabanam fannah, to waqdi 2 fantimete, to bukutana saakuy, DHR li yaadhigeni, leeki makaftitte xaddulu, lee tama leehtan madabi soqolti 2 fanahtimetehi, to soqoltiki, tokkeli nanu rakaakay soqoltiki, préfecture ke conseil régional xaddulu arxiba keni kinnahay, to waqdi 2 fan bahteenimili, waysa ta barnaamiji 2 fanah bahteeni siini kaabbenno adda fakot ke tegaka neh kaaxettonuhuy, arxibay, waysa ahlan wa sahlan keni kinna. Namme haytohu, waqdi akkeli geetintama makaftitte 2 fantimete tan toobukoy, to waqdi kene le seexenihin nikkeli, ummatta lee xaddul, ummatta leek yafqeh yammara kinnonuhuy, comité de gestion dool yaadhigeni, lee nadaamke, lee le gersiisaninnaake, waysa ummatta le yafqeni, ummata bakarroyta kelle kelana, bakarroyta kene labbedowa, waysa taama ellabaninnih walalat kaadu xilonu, asaaku akkel kah geetiminama, tohuy, to waqdi siineh le seexenikkeli, tadqallu kammatenemihi, kadda gadda siini gexisnahinna. Tuhu abuqsenim gifta Eebu Maxammad Eebuyyu dekeliki rakaakay migrsi xigila saqarah yanih baqsug baqsugtihi. Tuhu hogga mandalan daagu tugaxa ittik taway kaadu wurih dekel waqtah yanih daagu inkitino mandara nanno wurihiyi. Taway iskul le fakkimah yanih kel kaadu préparatif scolaire arxuku dixil préfet hi madabala tawaya maxa banam faddinta iskul le fakkimah yanih keli caafiyat waadulu nazaafatat tama banam faddinta mih kassisi daffena kinni tama kel garsinih yanimi, tama daffena tugaxa ittiki abbenih gamadalla tonnah kaadu taamat yufkunini tuh arxih iskoolatala alwacda yanih summi haanamay tuh kala kaadu kayni qir kaadu bufusaanamay kaadu daaxu haruxa kaadu yanih ziffenimi taway iskul le fakkimah yanih keli ur kaadu tonnah goson qasuusaaki daqaaki derqefken abbargoyuhu kin nazaafata waadulu abanam faddinta tantamaya caafiyat wazaarata gersahti kin tama keli dixil abak maaxisinih yaninimi tama kel kah tablinnaha iskoolata elle fakkimah yanih keli fakkimo yanih iskoolotala miizatay gidaariti inkihi buufanam faddinti to buufiye kinni tasaaku taamah luk maaxisenimi to kala kaadu riga kaadu daaxu harxay kaadu daaxu labana kaadu yanih ziffeniki to kala kaadu leet summi heniki kahinnaha kayni qir kaadu nagay kenihi heni tokkil kaadu kayni kena barway tuhuyu. Tokkil Doktor Xuseen Cumar kaadu caafiyat wazaarata fak kaadu yaabi tokkil dixil kaadu daktaraha saqarah yanih hiya abeh yaabili henimi tama inki cundaaniti urri caafiyati gamsa habnamaye tuhu darsa usa kaadu iskul xultatan tawacdi ta summi keni hayni sugnam kaadu korona cudirihi koosikkalaha raqatetan cudirittitaya ansaaloliki uman saaloli keni bahta tonna kaadu cudiritti keni bahtuwataka kaddam keni diqili yanimiye tuhu inkihi iskul fakkimah yanih wacdi iskul nagay fakkimuhu caafiyat waadulu abanam faddintatin taamah sugtihi tuhu caafiyat wazaaratan lamrisihi tama tama tasaaku abnihi tonnah abnihi tama kaadu niltimqihi kak murqihi yanam iye. Tuhu hogga madalka tonnaha iskul fakkimiyihi gulgulki bixisiti yakinni dinanumuyu xayyu waqtah yanih daaguyu ubukulka tonnah yanih daagu tonnah tantama kinni garsinih yanimi tuh arxihi préparatif Rentrée scolaire adquku tonnah iskul lale fakki ma hinikkeli woreda leenay barseniti, tuh kalah kaadu rakaakay soqoltin kih iddanuku préfet rakaakay miglis habban kih anuku tamakkel iskul barsahnim marake woreda leen kih diqeeni, tokkel kina beneh diqolu iskul faddintah tanim kaadu abanam bake tonnah kaadu mucallimat kaadu barsa kaadu numu way falli abaka taway barittim maray kaadu tokkel iskul gibdaabina kih nama kaadu iskul fakki ma hiniya waqad gibdaabine birihiyaha xaagad kaadu yaabene, tuh kalah kaadu mucallimat kaadu der baaru timeti tokkel kaadu burara lo kaadu tokkel ke birihan gibdaabinat kaadu burara kay. Tu baaru mar kaadu kina arxibisan faddintah kina isun faddintah me kaadu kasis kaadu abakay tokkeli iskul fakki muwahiyaha gurgul sugan faddintah me wesa kaadu daffena kine tamakkel yelleni kine nimey. Tuh xayyu kinnuku xayyuku addab dodili tanih tan iskulati wesa kaadu mucallimat kih nama kaadu tuh tatil geytintah tana woreda leenan kih sexeni hiyi keni faddintam keni warsa kayusun kaadu xalwaa kaklonum kaadu keni seraka tokkeli iskul fakki ma hini waqadi maxa faddinta maxa kile yanim agarat kini amu garak sitaluku abeni hiyani nime. Tuh gammadala xayyuk rakaakay migilsihi saqrah yan gifta Maxammad Xummad Ismaacil key, tuh kalah kaadu xayyu préfet yan gifta Cabdulmalik Maxammad Bolonta kaadu inki cafarafat yaabeni usna biyabsitaluku abeno. Kahanah dulmi Felix yakin sinna bullen fannama iskul naxena muhimmat kinnukuy. Namme haka hakkel yo'tay firreximi daleena ke barsenit ke iskul mas'ulinin ke hakkel tanimi ya kaddaru fi wahay tahay. Tuh kah kinnimi yabti fakot lakala wala lakkele, tuh wala laka manggom qamballa. Manggom maxa qamballa, iskul lellenna tab naggidehinna. Iskul takkalenimit yabta naggidehinna. Iskul leh yan gibdaabinat yabta naggidehinna. Kaak waytintamat yabta naggidehinna. Daleena kaadu iskul tabbide faddintakket yab naggidehinna. Mucallimi kaadu barrik der baaru leni hiyay maxay yani lifli baaru barak wa gabutike matu xayyu naga argiwa hiya. Barri ya wa kaadu tacbika ya birehi wo tacbit kaadu naggidehinna. Barri tan parents kaadu kaada yoysa gidehinna. Manggomut yabnan fannahay. Isini manggomut ken xattu duddana. Asa kunumma iskul lelliyan xaalat. Siin illih naadhige, tukak naadhige, tukak aadhigo hinan takkititi, anunni cusbiyo, abaaru limmeya, ubbem liyo, ublen liyo kaadu. To wacdinay, isin abtu duddaanan litoonu kah arximi, mucallimi, afak yamaateh yannumu, baaru me aadhigay, fiiruku baaru bartan gideh, waqti faddinta, usuk edda ciishak sugeh yan xayaat. Hinna ille ciish waamay, wo him af himaka, kenke baarum mariffanata, isin gaxtaanan gidehinnahay, amara nagaya, madaban nuukissaanan gideh, siinikinna, maxay cariyaane week, away anu elle suge baaruurala, daboyta keenih dise mariyani, ken nuukise mariyani, nagay ken arxibisseeniki, numut niya gaxta, num nagay barsa. Tuh gammadala inspecteur kaadu yaabehi, inspecteur kaadu sila arakabehi yaabal kaadu yehenimihi. Nanu fannam amu garak barittu yanimiyehi tokkeli tuh inspecteur behi yaabala éducation lekabuku imeti inspecteur kinnuku usukku barittu kaadu faddintam kaadu yublehi cundaaniti barittu amu garaka abanam faddintama urri barittu giyama iyyi Jibuutihi addalayi tudaga haddak fakot satu sitaluka beno. C'est un honneur pour la région d'Obock d'initier sur le plan national Xayyun rakaakayal tannah tanan gaaraw xayyun mas'uulin key tu barittu soqolti barsenit fanal yakkintah kadda atiya kinni nanu tahat fannama xayyun mas'uulin barsenit katatta ken cukulanam kinni. Barsenit fillal yanih yan mas'uuliyatal ken waklisaana urruk barittu yay maaqeenim kaaduna barsenit abtam kenil tanih tan fardi kinni. Yamaate ayyaamih lakal barseniti nu urruh barittu abdi coloonu middat lih tan barittu ke sarrimaane ken geesiisaanam kaaduna barsenit gabal tanih tan mas'uuliyat kinni. Taway misili iyyaamah tugaxtiki gaqamboytal lakata tu barittu ayyunti naharaka kak mutxaaga kenihin kinni. Tuh kinnim aadhaguku barittol diggi innam faddinta. Barsenit abaanah yanintaam diggi iyyaanam faddintaha hadafah nik inkih tanim urruh middat li baritto geesiisaanam kinni. Tuh kannay tuh gammadala nagu tugaxa itiki ONG Arraxma dhicisahtintan disuyu kah targenah Jibuutil tanihiya. Tasaku Cali Cuney dhicistaga getmah yanihan awsa kaadu ayyuntaha xatu kinni abenimiyi. Tuh ma ciddi ah wakinni abenimi tokil kaadu yenih yan ayyunti kaddam gadamsitah gabdagotitti madudenih yan marakinnon makamakkacuku Awunje Arraxmah Awunjeyi yaddisoyu duma akka Jibutili tonnah gibdaabinattinih yan marah kaadu kadda cokolki tonnah gabataxihiya abteh tanitan usa xattu tugaxa itiki ma cidda kinixenih burri tuh kalah kaadu saliidi sokkara inki kinixen tama keli Cilmi Yusuf Taahiri tama borojah abbahini kaadu abih yabal kaadu yeh yanimihi. Awunje Arraxmah abtah tanitan tama usa xukumata baadolu gabadegina lehnih yan mari idaggowoh wisa abteh tan taddiraka eddaktena kin iyanam iyehi. Tonnama kaadu usun abenih yanin tama kaadu kaddama sakatreh tan tama iyehi tuh kalah kaadu ta ma cidda kahixenih yan mari kaadu loqsi hen gibdaabina kaadu yabcedim kaadu kaddatya iyanam iyehi. Tu hoggamdal kaadu tu Arraxmah borojeh usa kaadu sacalah yan kaadu sacal yabihi usu kaadu abih yabal yeh yanimihi tama kel kahtablinah kaadu tuh yabtin Maxmud Bili kaadu sitin cuku wazaarata fak yabikinni cafa bay tokil kaadu suki yeh yanimihi Maxmud Bili abih yabala ta Arraxmah abtah tanitan usa kaadu micma bittu tama kadda tama iyehi tokili xalwastah yan mara gibdaabinattinih ya xataanam kaadu yalli garil ajli iyanam kasiti tuh inkihi sitin cuku wazaarata kaadu kinedde cokolaka abanah yanin tama iyehi tokil kaadu tamara Jibutili addalanuku gadamsitah kaadu gabdagotiti yanih yanama kaadu mushaharaka dago yanih yan marah abanah yan xattu kaadu kaddam ruftule xattu iyanam iyehi tokil kaadu amugraka sitin cuku wazaarata fayna fakinki kaadu Awunje Arraxmah abtah tan tama kaadu faylisah asukotih iyanam iyehi. Kal xiggiltem tonnah kaadu tonnah Awunje Arraxmah fak yabihan sacalay tu dhagu kaadu urih yanam kaadu arxat sinih abbaron makamakkacukuy tuh rasi dhagu hinki laxbot makitni tuh hoggamdal kaadu sinih nabbarim kaadu nik xoloji arxu kaadu Rabbi ma saddaga kinnihi ma Rabbi inki Rabbiyi ufulem rabtaha yalli waraha dar rabtaha rabtimi bir barra sacat siduxu yufih wacdi kadda daxtaralla ganna geytu Fatuma Diini Cabdulqaadir kinni, Fatuma Diini Cabdulqaadir tugaxa itik yalli dunakta si xayratiti yaxayi kah tobuki malfi sagala bogolu murutumuh tagoril tobuki tonnah kaadu sidixa tobuku itay afara macandatit kircatihi tobuku takteni kaadu mamaragalehi ayti geddoleh yanih yan Metri Cali Diini taargenih tan usa kaadu gifta Metri Diini kinnukuy tuh kalah kaadu Cabdulqaadir Diini kaadu tobuku itay tu ganna geytu kaadu dhaylo mango dhaylo xabti tonnah tobuku siduxuki sidixa tobuku taki afara macanda xabti cafa bay dhaylo xabti namatanamay iskah tobukimi alfi sagala bogoluy murutumuh daxilil tagoril tobuki. Teeti Rabbi heddi raxmatayay teeti kircayan burah marahimanki sabrixay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Rasi dhaguku caalan dhagul tabniki fiiruku sinih nabbaremi Afrikaka siduxu yakkihnih yan mara tawaya OMS tonnah kaadu OMS kursihi fartahiya kinni tama kel kaadu tableneh tanenimi OMS arxihi caalamalla komersi dhiso kinnukuyu tu dhiso tawaya kaadu abba sugehnih yan numelikatih keli arxa faarihi racimi kamakkacuku tawaya korona cudirihi gara kaadu komersi xagidaddah gaxagaxih ekonomi kaadu mango baarul kaadu borati tuh inkihi caalamalla ekonomi lu borati tani kel kaadu tamak mango tama faddintama kamakkacuku tawaya abbah nuktini gaxan faddintam kaadu yalli tumbile tani keli farittimi Kenya agattini leh tan gifti Amina Maxamed ay tuh kalah kaadu Masri agattini leh yan gifta Cabdilxamid Mamduxuy, Nigeria agattini leh tan gifti kaadu Ngozi Lewayala kinnukuyu tama sidixanum kinni tawaya tama kursi farittamay gennaninnumu caalamalla komersi dhiso abbah gexelim kinni warsanama. Tu hoggamdalan dhagu tugaxa itik Afghanistan waqtakan dhagu Afghanistan tugaxa itik kaadu Talibanki Afghanistan fanata tawaya wagri daffena kinni tekimi tama daffena firmah tugaxa itiki tawaya Taliban gaadile gira soorisan faddinta tonnah kaadu kullu cadi amukradah banah yan tus kaadu umama bittuku yaadinin faddinta rasul sai daabiman faddinta demokrasi daabintan faddinta cusubu kaadu dowlad dhisintan faddinta Afghanistan xukumatki Talibanta suden faddinta medi tumbule tani keli Marikabu kaadu macatahaka xasbi sitta kebere mar sitta harubeni kiginame kaadu Taliban warsitan dhimmuhu tengeli Amerika caskara kaadu tokkeltene konal fiyakki Amerika debcen faddinta medi dhimmu kelle araktimeti. Tuh inkih maxinni minay amugrakan haraka taakumemihi xasbita mar sitta yaya cenim kinta sauka beni hinenimi tokkel kaadu Afghanistanaka sidux yakkih maraya candi habbutisi kaadu rubenihi Taliban gaadil kaadu tabante yakkih mara kaadu macarih yaka tokkel abbar sugeni kaadu rubenihi tuhu wagri yakkuamaka Naarsi dimmo kinnih, Naarsi maccattay sitta legenih kaadu anax daxtim kin tamakkel yabullenimi. Tuh inkih Afganistanala saykih salam daabimuh abanah yanenim kinnih. Tuh kanay abarri daguh sin hida yusnin tamak taadih, adcaluk nan kacisenimih gaddag yay gere kale dinikah kas nan goraf amcuk racay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.